Син биир буолбаат, мин бүгүн ыллыырым. Син биир буолбаат, мин бүгүн ытыырым. Син биир буолбаат, ким миигин истиэҕэй? Силлиэлээх холорук сиэттиспит сирдьиттээх, Сир кэрдиис кэмигэр ситтэрбэт ыралаах, сөбүлүүр көмүһэ сүөкүччэ доҕордоох Силэпсиэп Былатыан, сытыыкан тылгын кыаммакка саха саарын өйгүнэн баппакка, саргылаах санаа сабыдыалынан самныбыт сахаҕын сайыннараары сатархай тыллары саҥаран сибииккэ түгэҕэр сытаҥҥын хаанынан сөтөллөн, хоргуйан, хомойон, хоруоптанан хончойбокко хаарын хараххын симмитим. Өргөстөлөн тыллардаах, өрөгөй талаан үүлээх, сата саҕар санааккаҥ саха саарын толкуйуҥ өһөх бараан күннэрэ өһүллүөҕүн иннинэ өлүү өһө даа сиэтэр, өтөрү батар хараҕыҥ өһөҕөспөтө, сахалыы сатарыыр саҥаккаҥ саргыта самныбата, кэрэкэ кэриэс кэпсээниҥ кэскилэ кэхтибэтэ. Син биир буолбаат, силлиэ холорук оҕото, өлөр өйгүнэн кыайдыҥ, суоҕу соргунан сууйдуҥ, киһи бэйэлээх килбиэннээх аатын кэм кэрдииһин аайы кэриэс кээмэй охсон кэхтибэт кэскиллээтиҥ, күлүктэр күүстэрин күөҥҥүнэн күөйэн, үс үйэ баһыгар тайанан, уот сиэмэр куйар олгуйун күөрэччи көтөҕөн тураҕыан. Син биир буолбаат, ким ситэн өйдүүрэ? Тыл өргөс, тыл өһөх, тыл ичээн, тыл илбис, тыл сата, тыл сэтэ. Ол иһин улуугун, ол иһин бастыҥмын, иннигэр иччилээх, кэннигэр кэскиллээх, хомуһун тыл хорсуна иирбит тыл иччитэ, кыһыл үйэ хахайа, ойуун улуута Ойуунускай убайбыт, уруйуҥ улааттын. Бу курдук тырыбыыналар сир аайы наһаа элбэх турар. Ол мин санаабар норуот эмиэ бэйэтэ хайдах эрэ бу тыл этии бу бэлиэтин курдук, үрдүкү бэлиэтин курдук тырыбыынаны бу оччолорготтон Ойуунускай эппитинэн холооннор хайыллар была дии, туруордахтара дии тырыбыыналары. Холобурга Уус Алдаҥҥа баар маннык трибуна турар. Ыһыахха Ойуунускай тыл этэ кэлэригэр эмиэ онно маннык трибуна тутан хаалларбыттар эбит. Үрдээх үчүгэй кинилэр кинилэр олоҕун баҕайы тутуута үчүгэй баҕайы. Иккиһинэн туохха Намҥа турар. Ол трибунаны эмиэ ыһыахха кэлэн эппит эбит. Ол эппитин кэнники көһөрөннөр паркаҕа көһөрөннөр билигин эмиэ Ойуунускай трибуната диэн турар. Ону кинилэр Нам саамай уус дьоннорун ыҥыран ыланнар онно илиинэн суордараннар остоолбо курдук оҥотторон бурдук барыта остоолболооннор туруорбуттар эбит уонна маннык аһаҕас буолбакка бүтэй бүтүннүү онтукайдара буоланна билигин ол остоолболоро оннооҕор баар суоруллубут илиинэн суоруллубут ол онтукайдарын кинилэр хайда эрэ хаалларбыттар кэриэстээннэр уонна просто ол бу тастарын киэргэтэн этэллэр буоллаа дии Онно тохтобулга баар этэ. Онно ти этэн ааспыт ти Сокольников, Костя Сокольников ыһыахыспытыгар онно тыл этэ кэлэр диэн буолбутугар туох да дьэ сир-сибиир аайыттан киһи боҕо мустан онно Ойуунускай тыл этиэхтээх үһү диэннэр ону истээрилэр били улахан олоҥхоһуту кэтэһэр истэр курдук дьэ ону ол истэн дуоһуйаарылар онно киһи боҕо тоҕуоруһан аатынан оҕуһунан кэлэннэр истибиттэр диэн буолар. Онуттан кырдьык кини бэйэтэ да этэн турар биһиги 17 сыллаахтан Максим Кирович Омуоһаптыын трибунаҕа тахсан онтон диэри саха ыччатыгар тумуһурдаан туран тыл этээччи биһиги буолбуппут иккиэн диэн ол, ол сахтартан кыһыл былааҕанныгар трибунаҕа тахсаммыт элбэхтэ эппиппит, саҥарбыппыт, тыыммыппыт диэн. Кини бастакы тыл этиитин үчүгэй баайтык этэр били революция буолбутун кэннэ хайыыр буоллахтара дии. Никифоров таххан тыл эппит. Ол эппитигэр сөбүлээбэккэлэр онно Ярославскайдаах сөбүлээбэккэлэр Максим Кирович Омуоһабы бастаан тыл этиннэрэ таһаараллар дьэ тахсаҥҥын эт диэн. Ону эппит ол гынан баран били Максим дэлби долгуйан хаддарын хааманнык уота күйэ хоҕустук эппит. Ааха. Ол гынан баран дьоннор иһин биир наһаа сэҥээрбиттэр. Онтон өссө киминэн эрэ эттэри ханаада диэннэр аны Балатыҥҥа кэлэннэр эппиттэригэр Балатыан дьэ тахсан. Этэн хабылыннардаҕа дии. Ол ол онно бэйэм наһаа долгуйбутум, ол гынан баран оттон хайаабытым диир син эппитим, санаабын син ситэ эппитим гынан баран бэйэм тугу эппиппин олох өйдөөбөппүн диир. Онтон тыла ол этэр буоллахтар. Мин ойуун да, удаҕан да буолбатахпын. Мин хотой кыыл куорсуна болот быстан, олох күүрээннээх баалын эҥсэр бурулҕанын үөһүгэр эрэйи эт мэйиибинэн ылына, эмискэ эрдинэн киирбэтэҕим. Мин Айыы Тойон ыйааҕынан айар тыл албастаах аартыктарын уот бурулҕаныгар умса түспүт уруу дьоннорум харахтарын уута халҕаһалыанньыбыт хаҕыстыыныттан хабараан санаа хаата буолан хат төрөөбүт буруйдаах кумааҕы тыы кулут куота сурук сонорун суолдьута билиҥҥи бэйээт дьахтарбын. Дьэ бу биһиги төрүттэрбит олохсуйбут, хубу манна олорон киһи-сүөһү буолбут улахан алаастара Тохтобул алааһа диэн. Бу бэйэтэ үһүйээннээх, номохтоох, ханнык баҕарар саха алааһын курдук. Ол курдук хубу мантан түөрт дьохсоҕон төрдө буолбут Дьохсоҕон ойуун сорохтор Дьохсоҕон ойуун Кээрэкээн кинээс дииллэр, сорохтор сорохтор Сэһэн Боло суруйарынан Муҥха Кээрэкээн диэн ааттыыллар. Ол дьэ Кээрэкээн Хаҥалас сириттэн кэлэн уопсайынан кини нууччалар кэлиэхтэрин инниттэн хайыла билгэлэнэн ол Тыгын Дархан аҕатын ууһун киһитэ буоллаа дии. Билгэлэнэн билбит эбит нууччалар кэлиэхтээхтэр сахалары мантан үүрүөхтээхтэр диэн инньэ гынан эрдэ дьаахханан бу оҕонньор ол түүлүгэр көрөн бэйэтин атыырын үөрүн хобу манна өрүс нөҥүө таһааран үүрэн кэбиспит. Онно ханна тиийэн тохтуугун, онно тиийэммин олохсуйуоҕум диэн этэр. Ол онтон үс сыл буолан баран кэлэн, ол улахан булгунньах үрдүгэр атыыра дьэ аһыы бэйэтин дойдутугар кэлэн сылдьар курдук аһыы турарын көрөн наһаа соһуйбут. Улахан да алаас эбит диэн тоҕус томтордоох, тоҕус тумуллаах үрдээх интэриэһинэй алаас. Ол онно дьэ кэлэн кини олохсуйар. Ол олохсуйаары гыммытын сорох уолаттара сөбүлээбэттэр. Атын сиргэ барыахайын хайыыла манна ким эрэ олороро буолуо диэн. Ол кэн баран оттон хааланнар олохсуйаллар буоллаа дии. Олохсуйаннар хобу манна тим аан кэпсээбитин эдьиийим Зина кэпсээбитин курдук бу Хэлэпсиэптэр олох төрүт сирдэрэ. Бу манна бүтүннүү кинилэр уонна кинилэр аймахтара олордохтор. Чэ ботто Слепцовтар олохторо дэлбэрийбиккэ кэлэн олорор буоллахпыт. Дэлбэрийбит диэн оттон байбыт-топпут диэн тылтан аһаабыт-сиэбит диэн тылтан тахсыбыт быһыылаах диэн сылыктыыллар. Бу алааһы бу олох били Ойуунскай репрессияламмытын кэннэ быраҕыллан турбута. Ким да биһи билбэт этибит. Оҕо сылдьан оннук баарыгын диэн оттон истэр буоллахпыт. Ол гынан баран хаһан да манна үктэммэт этибит. Онтон дьэ ол аата тиллибитин кэнниттэн Суорун омоллоон барахсан дьэ турунан туран олох. Ойуунускайы оттон тилиннэрбит киһи Дмитрий Конович буолар кини. Бу бүүс бүтүнүү бартын кини туттаран, бу манна бастакынан арааһынай тэрээһиннэри ыытан аата тилиннэрбитэ. Ону бу дойду бүтүннүү кэрэх дойду. Ити биһи кэлэн иһэн эмиэ көрдүбүт дии. Ол аата бу эҥэр наһаа элбэх инники идэлээх дьоннор олорбут буолуохтарын сөп. Бу диэки. Манна олох Таатта үрэх кус оһоҕоһун курдук адьас эриллэр иллэнэн манан маннык барар туох да наһаа кэрэ дойду айылҕалаах дойду. Бу манна тоол мин эһэм аах олороннор эһэм манна өллөҕө дии. Иннэ аара кэлэн иһэннэр бырахпыттарын аҕаланнар хобу манна өлбүт. Ити 30 кини 4-5 сылларга өлбүтэ. Ити сылларга ити 34 сыллаахтан 35 сыллаахха дылы Слепцовтартан сыалай дьиэ кэргэнтэн Ойуунускай олох оҕотоҕун кэриэтэ хаалбыта. Бырааттара, балыстара бары өлөннөр. Уйбаан кыра судья буолла дии Ойуунускай. Эми үрдэ ыарахан баайытык өлбүтэ. Кини эрдэ бааһырбыт эбит төбөтүгэр ытыалаһыыга. Ол бааһыран баран Москваҕа диэн Платон Алексеевич кинини эпэрээссийэлэтэ игин сатаабыт диэн эбит. Ол гынан баран отто кыайан эмтэммэккэ. Кыыһа кэпсииринэн мэйиитэ сүһүрэн өлбүтэ үһү. Онтон биир балтылара Москваҕа ол үөрэнэ сылдьар кыыс кэлэн иһэн эмиэ поезка өлбүтэ диэн ааттыыллар, ыалдьан өлбүтэ диэн ааттыыллар. Биһи эбит онно көлөр уонна ити сыл ийэлэрэ өлөр Дьэбдьиэкэй эмээхсин эмиэ өлөөхтүүр буоллаа дии. Онтон Платон Алексеевич репрессияламмытын кэннэ бу манна ол биһи эбэбит аах олордохторуна огдообо хаалан олордоҕо дии. Олордохторуна кэлэннэр дэлби бүтүннүү докумуоннарын, игин туохтарын барытын үнтүһүргэйэн, күҥҥэ хаста эмэтэ кэлэн чүүччэйэн бараллар эбит. Онно баһаам элбэх хаатыска, хурук иин барыта онно умайан хаалбыта диир. Ону ыланнар бүтүннүү олох харбаан ыланнар уокка быраҕаллар эбит көрөн турдахтарына. Инньэ гынан биһи эһэбит даҕаны ким даҕаны хаартыскалара дьэ суохтар. Дьиҥинэ хаартыска бөҕө чулуга түспүт дьоннор буоллахтара дии. Инньэ гынан биһиги ол дьон эрэ кэпсээнинэн билэбит эһэбитин буоллаҕа дии. Ону отто бу биһиги төрүт дойдубут. Манна ол эбэбит Дьэбдьиэкэй көмүллэ сытар. Уонна ол Михаил Нестерович эмиэ манна көмүллэ сытар дии. Кимнээстэр уола. Чэ элбэх киһи манна көмүллэ сыталлар. Бэйэлэрин төрүт алаастара. Бу алааска кэнники отто суорун омоллоон тэрийбитин кэнниттэн наһаа элбэх бырааһынньык ыытыллыбыта. Оҕо ааҕыылара, мантан сүрдээх элбэх киһи кынаттанан көппүт дойдулара. Ол курдук кини бэйэтэ хайдах эрэ маннык наһаа үчүгэй тыыннаах, эйгэлээх, хайдах эрэ дьик киһи айыан-тутуон баҕарар үчүгэй баҕайы дойдута буолар. Манна Сардаана Платоновна оттон сайынын оҕолорун илдьэ кэлэр буолар этэ. Кэлэн хубу манна итиннэ болуотунан турууллар этэ дии. Онно болуотунан туорааннар иннэ да тахсалларын наһаа сөбүлүүллэр этэ. Хайдах манна тардынаннар сөбүлүүллэр этэ. Кэлэн дэлби сөтүөлээн, үөрэн-көтөн, астынан ахан, дуоһуйан ахан бараллар этэ. Тылынан оонньоомо диир эйэм, тыллыын хатыһыахпын сэрэйэрдии. Сэттээх сэлээннээх буолар диирэ, ол холорукка эриллэрбин билбиттии, тыл иччитэ эккирэтэн туран эйииннээҕэр буолуохтара эрдэ эспитэ диирэ миигин чаҕытар санааттан. Итиччилээх тыл кымньыытар инньэх эрдэхпиттэн иэммин даҕаны хастаатар, баарбат аата баламаттык тыл иэс баайар кэккэтигэр саадаҕа суох сэрииһиттии сыбыдах киирэн кэлбитим. Кини сүдү да кыра дубайдарым сууллубут улуу сыһыыларын иирбэ-таарба таһаатыгар бөрүө батыһары туттаран буойун оҥорон туруорбутун билбэккэ да хаалбытым. Билигин санаатахпына, мин намчы дабыдалбар, нүһэр иэһи томтубаайан, сулуһа суох сууллубут утумнуур удьуордарым уҥуохтарын сөргүтээри угаайылаан укпут эбит. Киһи бу орто омурҕаныгар тиийэн баран Урук холобурга аахайбатаххын дьэ өйдөөн көрөр идэлээх буолар эбиккин. Мин урук холобурга бу балаҕаны соччо наһаа оннук биһирээбэт этим оҕо сылдьан. Ол кэмбэрэттэн эбэбит балаҕаннаах этэ. Ол онно балаҕаҥҥа наһаа үчүгэйдик сылдьар этибит астыыр, иҥниир этэ. Онно кэлэммит дьэ маннык наара оҥо сытаммыт ону маны истэр этибит. Онтон бу кэнники киһи сааһыран истэҕин аайы хайдах эрэ бэйэтин төрдүгэр диэбит курдук дуу уонна усанын сахатыйар эбит. Инньэ гынан хайда эрэ кэнники балаҕан игин туттуохпун баҕарабын арай. Балаҕаҥҥа үчүгэй баайтык оччотооҕу эбэм курдук инник эмиэ уот иннигэ түбүгүрэ сылдьыахпын, бу сөрүүн наараҕа сытыахпын игин хайдах эрэ балаҕаҥҥа олорон өйүм-санаам ордук түмүллүү түмүллэр курдук буолара буолуо дуу индия курдук саныыгын. Аҕабыт балаҕана тын сэттэ кылаас үөрэхтээх этэ. Үөрэммит кини төһө даҕаны тоҕол норуот өстөөхтөрүн оҕото буоллар, хайдах гына интернакка хаалан үөрэммит ийэтэ буоллаҕына, ол репрессия саҕана дэлби кылааһыҥҥа түбэһэн, ыксаан хоргуйан өлөөрү гынан Охотскайга баран кыстаан кэлэр эбит. Үс сылы быһа оннук кыранан сатыы эмээхсин кыра оҕолорун солааскаҕа соһон сатыы баран иһэн ол дьэ солбуйар диэн мин аҕам убайа аара ыалдьан нуучча экспедициятыгар түбэһэн онно хаалан хаалбыт. Онуттан Кэлэн иһэҥҥин ылан ааһаар уолгун диэбиттэр эбит даҕаны, ол кэлэн эргийэн иһэн көрдөөн көрбүт да буолбатах уола суох буолан хаалбыт. Инньэ гынан ол солбуйар Дьокуускайга ол экспедиция дьонун кытта киирсэн, ол онно үөрэнэн, үйэтин тухары геолог киһи этэ. Аны туран биһи аҕабыт сүрдээх ырыаһыт киһи этэ. Бу Таатта улууһугар да буолуо биллэр киһи этэ. Үрдээхтик олоҥхону да этэр этэ. Ол гынан баран оттон дьоннор кэлэн олоҥхолоон диэтэхтэринэ хайдах эрэ симиттэн хаалар этэ. Инньэ гынан үчүгдүк туойбат олоҥхолообот этэ. Онтон манна ыһыахтарга улахан көрсүһүүлэргэ ким барытыгар алгысчыт тойуксут кини буоллаҕа дии. Дьэ ол кини тойугун олоҥхотун истэннэр бу дойду оҕолоро олоҥхо диэн инник тойук диэн, хахалыы тойук диэн инник буолар быһыылаах диэн өйдөбүллэригэр хаалан хаалбыта. Ону мин өйдүүбүн ээ кини дьиэтигэр ыллаатаҕына туох да дьаха улахан куоластаах этэ. Туох да будук долуурга ууруллан сэбиргэнэҕэ ууруллан турбут иһиттэр өр олоҥхоноон олорор буоллар. Ону күүстээх вибрациялаах куоластаах этэ инньэ киһини хайдах эрэ дьикти баҕайы турукка киллэрэр куоластаах этэ. Улахан да улахан үчүгэй да үчүгэй хайдах эрэ ити Гаврил Колесов курдук гынан баран туох да дьахай бөдөҥ куоластаах этэ. Онтон кэнники ырытыйан баран тыллаабат буоллаҕа дии. Ол гынан баран ыһыахтарга игин тиэйэн киллэрэннэр оҕонньору ыллаталлар этэ. Бэйэтэ үрдээх идэлээх киһи этэ эмиэ. Интэриэһинэй баайы киһи этэ. Инньэ гынан булка игин баралларыгар олох олордон илдьэ бараллар этэ. Эн бу манан ханна бултаах сирин баһылай Илипсиэ билэр диэн. Аны балык ханан сылдьарын кытта муус аннынан билэр курдук. Ону биттээх билгэлээх баай киһи этэ. Биһи ийэбит ити Оруоһуттар диэн бу Таатта иһигэр улахан аҕа ууһа баар буола сылдьыбыта. Революция иннинэ күннээн күөнэхтээн олорбут дьоннор буоллахтара дии. Ол кинилэр Мэхээлэ Оруоһун диэн уолларыттан төрөөбүт хобуус соҕотох бүтүннүү барыта дьиэ кэргэнэ репрессияланан хаалбыт дьоннортон хобус соҕотох хаалан хаалбыт кыстан төрөөбүт кыыс этэ. Инньэ гынан кини куруук наар кистэнэн таххар этэ. Олох баай оруоһуттар диэн кэпсээн буоллаҕына адьас букатын төттөрү хайыһа сылдьар били миигин таар кэһэйбит эбит буоллаҕа дии. Таарыйан кэбиһиэхтэрэ диэн ол туһунан олох улаханнык таһаҥардыбат этэ кини. Онтон билигин холобурга кини тыыннаах кэлбитэ буоллар баҕар тугу эбэтэ кэпсиэ эбитэ дуу, суоҕа эбитэ дуу. Ити туора күөлгэ абаҕам олорор ээ, Жара Пароһун диэн. Кини билигин үчүгэй баатык кэпсиир дии. Ол гынан баран эмиэ оччолорго били бобуу хаайа бэрдибэт буолан ыйыталаспакка билбэккэ хааллаҕа дии. Инньэ гынан эмиэ кини дьонун туһунан улаханнык билбэт. Онтон биһи олох билбэккэ сылдьан бараммыт дьэ би олох арыйыы курдук оҥордубут дьоммутун. Егор Андросов кинигэтэ тахсыбытыгар бабат даҕаны бу маннык дьоннор эбит буолбат дуо диэн дьоммутун онно саҥа билэ сылдьабыт уонна адьас билбэппит ити олох бу кэнники буоллаҕа дии. Оҕордук киһини күүстэринэн түүрэйдээн умуннаран кэбиһэр туохтара эмиэ баар буолар эбит. Бүтүннүү кинилэр аймахтара үөрэммэккэ хаалбыттара. Ити түмүгэр сыдьааннара оскуолаҕа бу баай оҕолорун хайда үөрэтиэхтэрэй? Үөрэппэттэр. Аны куруук күлүү-элэк оҥосто сылдьаллар. Мин кэнники хойукка өйдүүбүн оруостар диэн биһини үөҕэллэр игинитэ. Ону өйдөөбөт этим. Тоҕо инник гынар баҕайыларый диэн. Оказывается, ол баай дьоннор олох баай дьоннор хуох буолуохтаахтар диэн, абааһы көрүллүөхтээхтэр диэн этэллэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол Аана Оруоһуна барахсан ол дьиэ кытары бырадьааҕылыы сылдьаахтаабыт букатын даҕаны. Дьиэлэриттэн уоттарыттан таһырдьа баран кэбиспиттэрин. Ийэлэрэ буолла суолга охтон Мария Афанасьевна суолга охтон онно хоргуйан өлбүт. Онтон ол ааны хоргуйан өлөөрү кэрийэн, ыалы кэрийэн олох умнаһыттыы сылдьан биһи эбитигэр Хомустаахха киирэн кэлэн онно эргэ тахсан тыыннаах хааллаҕа дии. Ол да хаалан баран оттон уһаахтаабатах сылдьыбытан ырыгабыат буоллаҕа дии. Доруобуйата барыта айгыраан үс эрэ оҕону төрөтөн баран өлөн хаалбыт. Бу манна оттон билигин ол кини сыдьааныттан Мэхээлэ оҕолоруттан адьас ким да суох. Бу биһиги эрэ курдук баар. Быһыылаах онтон эһэбит Боппойоон уус өттүнэн элбэхпит, элбэхтэр. Кинилэр Боппойоон уустаах Уонча бииргэ төрөөбүттэр быһыылаах. Кинилэр олох даҕаны букатын Боппойоноп диэн фамилиялара суох, атын Дьарааһынаптар диэн фамилиялаахтар эбит. Ол Дьарааһынаптар элбэх бөҕөҕө тулаайах хаалан хаалбытын биир кыахтаах соҕус оҕонньор ылан ииппит Боппойоноп диэн соҕотох оҕонньор. Ол иитэн баран өлөрүн чугаһыгар дьэ эһиги мин араспаанньабын ылынын, оччоҕо мин баайбын-дуолбун хаалларыам диэн хайаан инньэ гынан оҕолор ылыннахтара дии Боппойоноп буолан хаалбыттар. Инньэ гынан адьас эстибит фамилия буолан эмиэ билигин тэнийбэккэ хаалла. Хэдэх баай фамилия билигин адьас букатынны эмиэ эһиннэ диэххэ сөп. Олох аҕыйах ити Көстүкүүн Боппойоноптон ол аҕыйах сиэн арааһа Боппойоноп уонна бүтүннүү уларытан оҕолоро кытта уолаттара фамилияларын уларыттаран тураллар үгүстэр. Инньэ гынан хайдар ити эстэр быстар туоҕулунар ыарахан быһыылаах дуу диэн санаалаахпын. Бу ол дьэ Боппойоноптор биир балтыларыттан Бүдьөрҕоотоптор диэн халыҥ дьиэ аймах бааллар Чөркөөххө. Үрдээх үчүгэй баай номоҕон баҕайы саха ыаллара кинилэр тэнийэннэриттэн кэм били кинилэр тыыннарын уһаттахтара дии. Ону таһынан манна Сабарайкиннар диэн бааллар, Ытык Күөлгэ Петровтар диэн бааллар, Федоровтар диэн бааллар, тити ойоннор сыдьааннара буоллаҕа дии. Дьэ бу Халамнаайы диэн биһиги олох төрүт күөлбүт, бу олох дойдубут. Мин аҕам итиннэ арыыга оттуур этэ наар, үйэтин тухары иннэ оттообута. Бүтэ үчүгэй оттоох, кини ханнык даҕаны дьылга үүнүүлээх буолар ото. Инньэ гынан итинтэн чө үгэннээн сүүрбэччэ кэбиһиини ылар этэ. Ити бычкаайы көрдөххө арыы курдук гынан баран туох да буолунай кэлэр этэ. Ону дьэ оттуур этибит. Биһиги итинэн дьэ болуотунан туорааммыт тахсаммыт онно оттуур буоллахпыт дии. Кини уһубу манна үйэтин тухары кустаабыт, балыктаабыт дойдута. Адьака үчүгэй эмис балыктаах, адьака үчүгэй кустаах. Бу манна дьэ дурдаҕа сытар, бу манна оттуур, манна балыктыыр олох бу дьэ кини олох күөлэ этэ. Биир да кырайдахпытта Халамнаайы диэн сибэтиэй күөлбүт буоллаҕа дии олох. Ону ити оҕо куйуурдуу турар диэннэн билигин саха дьоно барыта билэллэрэ буолуо. Халамнаайы халааннаабыт, кэҥээбит, нэлэһийбит, аҕам дурдатын мэлиппит, убайым үүтээнин арыылаабыт. Арыы ото сүрдэммит, охсорго уолдьаспыт, оруом кус-хаас уйатын олгуйдуура чугаһаабыт. Эһэм хоочугур саҕаттан элбэх хотууру сымнаттаҕыҥ, абаҕам былатыан атаҕын үлүппүт мууһун ириэрдэҕиҥ. Сэккээччи аҕатын уустара саманна балык соҥустахтара. Ол үөһээ эрбиһин буолакка бурдук бөҕөтүн ыстахтара. Аҕам отуутун иннигэр кылгастык да кыстыктаммыт, таптыыр аххан далайыгар татымнык да сааламмыт, өбүгэ саҕаттан өлбүгэ сирин өтөхсүйээри гыммыккын, кулуһун солуур ытабыла куппун-сүрбүн долгутта. Оо, ыҥырыма, доҕоор, ыҥырыма, суланыма, эбээн, суланыма. Хоргутаргын билэбин, хоһуйдум дии, бадаҕа. Баалыҥ эҥсэн тоҕо сүрэй, байҕал саҕа буолбуккун. Мин көмүскэм уута эбэн, эн таһыммын үрдэттэҕэ.